Agini saklaijakma kahai tinini salo eba cha salo Tripura ni ADC amchaio damchinwi ni bagwi bond ringkha Tipra Motha bodol ni logeo dal bidal bodol song. Hasteni ADC amchaio phungni damdokni simi sarikni damdok jora bond wngnai hwnwi hasteni Tiprasa lukurokni manthai supungwi rinani bagwi kendro haphang eba Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni phaising naharwino bond ringkha Tipra Mothani sipairok. Joto Tiprasa lukurokno phungni simi kuthum laimani nukjakha Mungiakami rail station bwskangrogo, tayar rok sokmani bo nukjakha aro phaiwi kuthumnairokno. Kaisano manthai Greater Tripura Land tei Constitutional Solution tei aro o Tipra Motha bodolni khoroksa sipai saklaikha, tinini bond no kitingwi chwng message rohoro montri bokhorok no chini manthai chwngno kiphilwi rwnani bagwi. Tipra Motha bodolni bond kaham kheno palaimani nukjakha Teliamura bwkhaste gwnangwino. Cha salni phungni simino hathai kotorni Chandra Sadhu kami amchai tei Mungiakami amchaio lahar kuthum laimani nukjakha Tipra Motha bodolni sipairokni bwkhaktwi. Mwthakjak Assam Agartala lahar kotor. Aboni logeo bo Mungiakami amchaini rail station bwskango bo picketing khwlaimani nukjakha Tipra Motha bodolni sipairokni bwkhaktwi. Hathai kotorni Chandra Sadhu kami amchaini naikolmungo thangkha Mandai Bidhan Sabha kendroni MLA jwk Swapna Debbarma, TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma ni logeo achukthaini samung khlainairokbo thangwi naikolwimani nukjakha. Tei khaksa phaising khe Mungiakami amchaio thangwi Tipra Motha sipairokno logi rwkha EM Komol Koloi, Tipra Motha bodolni naikolnai Monihar Debbarma akosong. মানে পূর্ব ঘোষিত করা 30 তারিখ সেপ্টেম্বর 2023 সারা ত্রিপুরা রাজ্যে এন্টায়ার এডিসি এলাকাতে আমরা বন্ধ করার কথা ছিল, যথারীতি আমরা আজকে করেছি। আমাদের স্পট এখন মুঙ্গিয়াকামি। আমরা এখন এই মুঙ্গিয়াকামি রেলওয়ে স্টেশনের মধ্যে আমরা আছি। আপনারা সবাই জানেন, দীর্ঘদিনের বঞ্চিত আমরা তিপ্রাসারা এখানে। আমাদের দাবি একটাই, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড। এর মধ্যে এখন যেটা মহারাজার সঙ্গে কনস্টিটিউশনাল সলিউশন নিয়ে দিল্লিতে অনেকবার আমাদের কথাবার্তা চলছিল, মিটিং হয়েছিল, অনেকবার আলাপ আলোচনা তাদের মধ্যে হয়েছিল, বৈঠক হয়েছিল। সেটাকে আরও ত্বরান্বিত করার জন্য আমাদের দাবি, যাতে কাল বিলম্ব না করে আমাদের যে দাবি দাওয়াগুলি ছিল, আমাদের পাওয়ার যে অধিকার ছিল, সেগুলিকে তাড়াতাড়ি বাস্তবায়ন যাতে করা হয়, এই মেসেজটা পৌঁছানোর জন্যই আজকে আমাদের এই 12 ঘন্টা বন্ধ। আশা করি এন্টায়ার এডিসি এলাকার সবখানেই এই বন্ধ আজকে সাকসেসফুলি হবে। আমরা 6টা পর্যন্ত থাকবো। আর এই স্পটটা নিয়ে টোটাল 29টা স্পট ছিল আজকে আমাদের। এছাড়াও আরও ছোট ছোট স্পট আছে ভিতরে ভিতরে। এন্টায়ার এডিসি এলাকা আজকে নিস্তব্ধ। তো আপনাদের থ্রু মিডিয়া আমরা মোদিজির কাছে এটাই বার্তা আমরা পৌঁছাতে চাই, যাতে আমাদের দাবিগুলি তাড়াতাড়ি বাস্তবায়ন করে উনি। মানে আন্তরিকতার সঙ্গে আমাদের দাবিগুলি তাড়াতাড়ি যাতে বাস্তবায়ন করে, এটাই দাবি। Thank you. Bureau Report, Kokkhorang.